Ndinguvelile Vicks Thunjini. Ndizalwa kuDizamahlebo, umntu onzima Thunjini kunye nomamiya. Ndazalelwa eCambridge eMonti. Ngelo xesha utata wayesisibonda saphaa kulaa lokishi indala seCambridge ngo-1940. Ndazalwa nge-30 kaMeyi 1940. Ndazalwa phaa eCambridge. Ndokhulula kuloo mama ke kwiziphithiphithi ezikhona phakathi kwabazali bam. Ndahamba ndohlala kuloo mama eGcuwa. Ndihleli apha eGcuwa ndimka umama ke wam wabe kudala ehleli kasadibonanga notata, wandela kwaQhangaqa uGatyane, wahamba wabe uGatyane. Ngo-1955 ndiye ndasuka ke kuloo mama ndalandela umama ndothiwa uGatyane, ndakhulela phaa uGatyane. Ewe. Hayi, ndandilixhongosha lenkwenkwe phaa kakhulu. Ndaziwa ngumntu wonke phaa kwesaa sithili sawuGatyane. Ndandiyinkwenkwe eyayistrongo kakhulu. Yasilahla isikolo, ndahoya nobukhwenkwe kubona imeko le ndawo ndikhulela kuyo. Apho ndandibetha induku kakhulu, ndisilwa xa kusiliwa kuthethwa kangangoba ndake ndawuyena nkwenkwe iphambili, amakhwenkwe alandela mna. Ndihambisana kakhulu neentombi. Ewe, ndihambisana kakhulu kwade eli gama likaNkunzana neli kaMasayiti, ndoMasayiti, ndoMagumbento nakabanina, ndoMagumbento nakabanina. Into ebalasele kakhulu phaa. Kangangoba ndandide ndihlunga. Xesha lokukhula kwethu ke iintombi zamakhwenkwe zazizodwa, ezabafana zizodwa. Ndandihlupha nabafana kwezi zabo iintombi zithe zize ngapha ngakum. Ndaba ngumntu onjalo phaya owaziwayo kangoba xa kuthiwa ndiyinkwenkwe ndakade kuthiwa yilema. Nangoku ke ndingandifika kwenye indawo phaa abafana babiza kuthiwa, heyi, ilema ifikile. Kuba ndandilixhongosha kakhulu. Nawo ke umsebenzi ke ngoku, emsebenzini ndaqala umsebenzi ke ngoku. Ndithe kusenjalo ndahamba ndakhapha u-anti wam ndabheka naye eMonti ngo-1960. Xa ndifika eMonti phaya, hayi, ndayibona uba heyi, laa nto ndilibele yiyo yobukhwenkwe. Hayi, ndihamba ndibuyela esikolweni. Ndabuyela esikolweni. Ndabuyela esikolweni and ngoku ndiphaya esikolweni ke, hayi, ndaqhuba. Ndabuyela ekhaya. Ndafika ekhaya, iintombi zandizisela iinto amakhasi neewulu. Ziqonda ndingayazi uba ndisanamdla zezi ntombi nangoku. Hayi, kwaye kwiKrisimesi hayi ndaya, andazifuna uzincama zibeka loo nto phaa. Ndafika phaa, hayi, ndabonakala uba hayi ndikhona kodwa andisafuni uzibandakanya nento. Ndalala nolala kuloo Krisimesi, ndabuya ndagoduka. Amakhwenkwe alwa ebusuku phaa, asawulala ebazana. Ndainvolva nam kuloo nto bendingekho kuyo. Ndawukhulwa ngumatye ematyaleni uba hayi bendingekho mna phaa. Ndabe ke ndiyaphuma babanjwa ke bagwetywa oomafomansi. Ndamka ke. Naw ke ndaqhubeka ke nesikolo, hayi, ndaqonda heyi, mandiqhubeke ne-correspondence. Ndangena kwi-correspondence kwi-Lyceum College eRhawutini. Ndahamba ndoba yi-private candidate kweZulu High. Naw ndithe ke emveni koba ndizile imatriki leyo, ndathatha futhi i-office work ndenza yona. Ngo-1964 ke ndiye ndaya eRhawutini ezimayini. Ndafika apho eLeslie Gold Mine. Ngoko ndafumana i-clerical job. Ndaqeshwa as a clerk kwindawo kwakuthiwa i-Native. Ndizikhohlisa la magama ngoku, kodwa ke idilishana neemali zabantu abamnyama. Oko ndangena ke kwi-clerical job kuloo khampani
kuthiwa yiGlencoe ngoku. From 1964 up to 1967 or 67 ndaya kwenye kuthiwa yiKindros kuba the same thing. From there ndabuya. Xa ndibuyayo ndafumana isithuba somsebenzi esibhedlele eMadwaleni Hospital samaDatshi. Ndalapho ndilapho ndatransferelwa ePort St Johns eSilimela Hospital. Nalapho ndiye ndimka ngo-70 ndabuyela ezimayini ndafika ndaqeshwa kuBafokeng Hospital eRustenburg. Ndaphuma apho ndabuya ndawutsho eBrecken. Nalapho ndaqhubeka nalo msebenzi uClerk. Ndilapho ndayi-correspondence yephephandaba lamaRoma kuthiwa Intsimbi, Xhosa News lapha eMthatha. Ndaza ngo-1994 ndiselapha eBrecken ndiye sathunyelwa siyofundela ubutishala sizokwazi ufundisa abantu basemayini bengafundanga. Kodwa phaa mandibuye ndibe yi-principal. Hayi, wafika umaneja yalathi no, ndibe yi-deputy because lo uyi-head yam asizuvana. Ndayi-deputy i-principal apho ke sasezumhlolo wento kangoba urhulumente waseTranskei wayefuna uyithatha le system yam. Phaya umntu njengoba umntana esikolo xa eqala kwa-A uyotsho ku-4 uthatha 6 years umntana esikolo emakhaya. Mna abantwana batisha phaya qala ngoJanuwari, ngoJuni upasisa u-4, pasa u-4 because phaya ethi beziqhuba phaya singabafundisa yonke into nee-mathematics yonke into because abantu badala bayayazi imali, abafuna onomqhathi umntu omdala ngemali. Into ebesiyenza ke ngoku phaya umntu ngeveki uphuma eyazi into ayenzayo ngeveki enye nje. Ufika kwisikolweni nje nomntu okokuqala ndimfundisa usiko amfunde kulesibini ambhale usiko, kulesithathu abhale Kosi U. And then ithi phela iveki ndibe sendimfundisa igama lakhe nefani yakhe. Kuba abantu abadala abantu bebeyifuna ukufunda, ukwazi ukufunda incwadi yakhe xa ebhalela umfazi wakhe ekhaya okanye uluntu okanye intombi yakhe, abhale afunde nokufunda iphepha lesiXhosa yayimvo iphepha lesiXhosa likhona ngoku. Afunde lona angafundwa ngomnye umntu. Into ebeyifuna iphela iveki kumntu eyazi yonke into, ekwazi uzibhalela igama lakhe, elazi ufunda igama lakhe. NgoJuni basepasa u-4. Abuya ke ndafika apha ekhayeni ndiseholideyini ndaofarisha omnye umsebenzi ubumerchandiser phaa eMonti kumzi weBusiness kuphayo sakwaBusiness ababemerchandise kuzo zonke iborder neSeskai neTranskei iivenkile ezinkulu. Excuse me. Ndabuya emveni koko bendisebenza phaya ndakorresponda abe ndafreelancela eli phepha. Ngo-1974 bandibiza eMthatha bathi makhe ndifike. Ndandizawufika bathi hayi ndofaka i-discharge bandibuye ndizawuqesha isigxina eMthatha. Ndaya eRhawutini ndabuya. Usuka ke ngoko ndaba yiripota yephephandaba Intsimbi. Ndarana elo phepha Intsimbi ndiphantsi koVuyani Mrhwatyana. Saqhuba wamka uRhwatyana ndashiyeka mna ndinyuselwa ngoDisemba 76 kuba beyi-editor yeli phepha. Phaya ke bendiyi-powerful kakhulu kwelaa phepha, ndisaziwa umntu wonke eTranskei naseSeskai nakwiintetho zoMzantsi Afrika. Ngoba bendinekholam yam phaa endibiza uba nguMagolota neMpuku.
abantu ke ndisebenzisa i-underground work yam ngoba ndafika phaa kustrongo kakhulu phaa eMonti dala oSteve Tshwete aba ndafunda phaa kubo yonke inkqubo yabo ndazibandakanya ne-ANC ngoku ivaliweyo ndaba ndizibandakanye ne-ANC ndanalo mhlathi lo mhlathi ke le column yam le abantu baqoka bobabini ngabantu abakwi-politics ndiyakhe ikhabhinethi yam ikhabhinethi yam ndisebenzise abantu baku-exile nabo bantu basetrongweni ndiqhubile ke kuthe ngo-1978 i-Bishop njengoba eli phepha lidlalwa ngamaRoma kwakwi-Bishop Conference eyayinobhishophu owuchairman ongudlamini waseswazini nosecretary umkhashwa usemkhashwa badicide uba ii-reporters zamaphepha wamaRoma mazithunyelwe eAmerica zikwazi uyohlaziywa phaa kwiyunivesithi. Hayi ke apha ke Eastern Cape kwanyulwa mna babendim oyayo eAmerica saya ke phaya sasihlaziyo ezinofo ezintathu sabuya ndadlala ke lo mhlathi ndiqhubeka ndikwintsimbi njalo kuthe ngo-79 abe ke amaphepha endifuna onke oma-dispatch namanye endifuna gqitha ngoba ndiyabanjwa beTranskei ngenxa ubustrongo bam andavuma. Kuthe ngo-79 ke saqala elinye iphepha okuthiwa iSolomos indim noMakana waseRhini noSabelo Ngane noRoosevelt Fani amaRoma andigxotha ngathini ndithi ndiqeshwe ngawo ndibe nephepha lam. Imvo ke yafana itshansi ngelo hlobo yabaleka ngo-79 njalo yazondithatha nakuyo ndabe ndikuyo ndisebenze nje inyanga yanye phaa kuyo yandibiza. Elo xesha ke ndikunye ndisebenza kunye notata uDiza Mahlewa kubetatoji phaa kwimvo athi masehle sobabini siye phaa eQonce. Xa sifika eQonce bathi ke kum masidibane emva komini. Xa sifika emva komini banento esikubize yona sikubizile into yokubana sikuqeshe kweli phepha kwaye eli phepha sifuna libe mnyama. Ndibuze ndithetha uthini uma libe mnyama? Bathi hayi sifuna lifane neCity Press. Uyayibona imnyama kuba iedithwa nguPercy Qoboza ke nawe sifuna uedithe eli saba mnyama kweli phepha kuba edithwa ngabelungu. Hayi ndathi mna hayi kwango-79 ndathi mna hayi andinawulunga ndisefresh kakhulu ndisafuna sefieldini andinawulunga uhlala edeskini ndibe editor ndifuna sefieldini. Ndinganditshintsha ke ngo-1984 not now. Hayi bandiyeka. Emveni koko bavela bathi bandinika imoto wathi nasi imoto sakubhirela imoto ngendlela osebenza ngayo. Bandibhalela ilethi exaba bandamkelile ndiqeshiwe ngokupheleleyo yabuya isithi ndiyi-senior reporter yeofisi eziyi-9 zemfo abe South Africa. Emveni koko ndaqhuba napho ngo-1980 ndadicide uba mandibe nelam iphepha ngokwelam. Ndayinquma imali nayo ndaya kuKD wayipresident yaseTranskei ndathi kuye abandandincedisana ngemali urhulumente wakhe ndikwazi ukuqhuba iphepha. Wathi abantu mhlawumbi bazolifuna iphepha elinorhulumente phakathi kodwa kuzawuzama. Wathi ndizawuthetha nekhabhinethi yam ndithi umntu ngamnye makakhuphe 1,000 yayiseyimali eninzi leyo 1,000. Emveni kwale mali ebekhuphe le mali ndaliqala iphepha kuthiwa Inkwenkwezi wanorganayizela ke uChief DDP Ndamase masifomishe eli phepha kunye noMr H.H. Bhuvu no-DS Koyana. Wathi ke mabandincedise zoyathi ethubeni bashenxe bona. Emveni koko ke mna ndaorganayiza uNota uKhosile Nota kunye noDavid Tezabe ndabafaka apha. Saliqhuba ke iphepha kakuhle. Ethubeni kwacaba ngoku iingxabano zabo zetiniphu zombutho wabo
Basiqoba bafuna undifaka kuyo ndabe ndingelolungu letiniphu mna. Hayi andavuma. Hayi apheliswa kwacaba ukhethi usibizela kuye masilawulwe nguye ngoku enkululekweni. Sawufika pha hayi yachithakala. Yabe iyafa national death inkwenkwezi. Emveni koko ndahlala kuthe ndaorganayizwa nguMr H.B. Tsengwa kunoChief George Matanzima uba mando editha iphepha likarhulumente kuthiwa yiTranskei News. Hayi ndaqonda ndathi heyi ndizawulunga njani urhulumente lo ndiyalwa naye, ndiyalwa norhulumente. Hayi ngondisepha kwimvo kuye kwacaca uba ndistrongo kakhulu, ndiveza iimfihlo kakhulu zikarhulumente ezidlangalaleni. Kwanyanzeleka uba u-P.W. Botha abize ikhabhinethi eKapa afuna ukwazi uba kuxoxwe ngam, akuthweni nangam nokhethi wabizeka ikhabhinethi eMthatha. Kwacaca uba kufuneke ndixhonyiwe. Kodwa ndabona loo nto iphelela esithubeni, ndabanjwa ndaphinde ndakhululwa. Nangona ngoku ndithi kuChief George Matanzima naku-H.B. Tsengwa ndizawukulunga njani urhulumente lo ndiyangqubana naye. Bathi hayi namsebenza ndangena khona. Ngondipha ke i-editor ye-Dispatch elo xesha sendilibele igama layo yandifowunela yathi kum sicebisa into yokubana sizawuvula into ekuthiwa Focus on Transkei. Sifuna iralwe nguwe loo nto leyo ulapho kwarhulumente. Kuba ndithi eli phepha eli lidala eli ndilonwabisa, lidala iphepha ndili-edithayo. Kodwa ke uChief George Matanzima njengenkulumbuso ungamripota every day ufake iindaba zakhe. Ezi Transkei zawuphuma ngolohlanu zona. Wena uChief George makaphume nje okoko yonke imihla. Athi ke kulunge ndaqhuba uze bekhona le nto kuthiwa iTranskei, i-Focus on Transkei yaqalwa ngam. Sasihamba ke ndiChief George ixesha senza amagubu, enikezela amagubu ezikolweni, sikhwele ihelikopter kunye sihamba sisithini. Kuthe ke uzobhukuqa uChief George Matanzima kwawuzongena uStella. uStella ke ndiyamazi uba wayemember ye-youth league ye-ANC esesikolweni. Samorganayizela uba makabe uyaphumela indimi lo kaDlumbini, uZolakhe Dlumbini. Samorganayizela waye uyayiwina i-election uStella. Ndathi ngondipha ke ngoku kwarhulumente ndasisithethi sikaStella mna wabe uyabhukuqwa ke. Ethubeni kwacaba andonwabi apha uba ndikwa-Foreign Affairs, i-Department ye-Foreign Affairs and Information. Kwacaba ke umphathi wakhona ke uBrigadier Khezwa asifani. Ndarizayina, ndawurizayina ndaqala iphepha ndaba ekuthiwa Umthunywa. Phofu ndivusele umthunywa okhona uqala, ndavuselela wona. Emveni kwawo ndabe ndawutshintsha ndawenza iSolums eliyana ndigxothwe entsibini, ndawenza iSolums. Nawo kwango-79 ke ndiqalise iphulo lobukumkani uba ndiorganize ubukumkani bamaMpondomise. Ndaorganiza kwandivusela ubukumkani bamaMpondomise. Hayi ke ndabe ndivuselele ndamxelela ukhethi wandibiza uba ndiye phaa, wandinika ileta wathi mandise kuchairman weefama zaseMaclear uMr Feller uba andibonise ezi fama zinikwe iTranskei, ndikhethe ifama khona. Ezinye iifama ezi ndiyazi uba ndizawuorganiza abantu baseTranskei amaMpondomise angene phaa amaMpondomise. Kodwa ke ndingazezincinci kakhulu, abe maninzi kakhulu. Saya phaa ngoku silapho ke yaba ngutata wam, ndabe notata utisa kunye notata umnina wakhe uTitshala Nkosana Tonjeni namawele alapha ekhaya uDr Milton Tonjeni noThaiza Tonjeni. Sawugqitha kuba uThafa, uDanisa Thafa owayetitsha phaa kuTsolo.
sahamba saya emaGlens ukukhetha ezofama ke kuthe ethubeni kwacabonyana kaMdishwa ukuze uzeke intombi kaKhethi uKhethi wena mama utshintsha ingqondo kule nto ezifama ngoku wathi bandibonisa lo mfana akhethe naye kweza fama bethi bandifika pha lo mfana wakhetha le ifama besiyikhethele utata uDiswa wathi yakhe emva koko kwaqhubeka ke uthe ke ndayeka ke kwimvo ndaqala iphepha kundikwelam iphepha kwafika no kwangonesekunkwingwesi kwafika igrupu yentatile ezivela eAfrika eNigeria eUganda xa zifikayo sadiskasa nazo emva bazigodukile sandibhalela incwadi endapointayo mandirepresente imagazini yabo. Le magazini kuthiwa yi-African Interpreter yayisekwa nguDr Kwame Nkrumah owayeyinkokheli yokuqala yaseGhana. And ngoku ke le magazini iprintwa eJamani ibuye izosirculator eAfrika nakwi-African countries. Ndamela yona ndanzi isiqwenga apho ndaripota kakhulu ngokugetyengwa kwaGriffiths Mxenge wakwaRhayiqonce egetyengwa eDurban. Hayi ke ndaqhuba ke ndabe ndiqhube ubukumkani bamaMampondomise buqalwa ndim ngo-1979 ndaphushana nabo apho ke ndiye ndabe kuthe ke sabhalela urhulumente womkhosi usichaza ngento yoba sineliphulo lobukumkani wathi make sime kwathunyelwa ke kwe-ethnologies e-UNITRA uba ikhaphandle uba bukhona nobumkani bamaMampondomise yabuyise bukhona masithethe thina masibuse kwi-Emuland Regional Authority kuQumbu. Xa sifika pha sakhatya amaqela amaninzi pha yilaa Emuland sakhatya amaqela amaninzi. Qhubeke isithe sawe sikhatywa njalo sakwabizwa intlawulo yamadosini onke amadosini kwilali yaseMbutho kwaTitshala uTafa kwaxoxwa ngale nto kwabonakala ke umfundisi uThafa ongasekhoyo ngoku wayengumhlanga ngaphambili ngoku waphakamisa into yoba madoda ubikhona indlu ethi yona ililungelo lobukumkani bamaMampondomise mayivele nomntu oyaziyo sizobona uba siyincedisa ngantoni na. Ayavela ayabikho. Wathi kwayena umfundisi uThafa lo ngokwesintu ubukumkani nobukhosi buyadalwa sisizwe esithile masidala omnye wabazukulwana wakwaDosini sidala yena sibe zikumkani. So lapho kwavana ngaloo nto kwasuke kwaphakama umfoti wathi ke uphawuza igama lam lasekwa ngabantu abahlanu langabekho uphikisayo. Yabe iqale apho ke le nto yokuba kuthiwe ndiyikumkani yamaMampondomise. Le nto yobukumkani athi ke amadosini ndisawufumene le nto yobukumkani ndibe yikumkani yamaMampondomise onke ngoku ndingumonyula kumkani designate paramount chief yamadosini. Waqhubeka kuthe ngo-1993 kwanyanzeleka sikwilali yakusemnqatyana kuTsolo kodwa abantu kudala niyiqhuba le nto le uba saphakamisa into yokuthiwa yiphakamani maMampondomise unit ndenyulwa nalapha uba bendim uchairman wayo. Qhubeka bathi pha ke emnqatyana hayi madoda mawubize onke amaMampondomise kodwa kuTsolo kuqiniseke ukumkani sizibuyisela ngokwethu ngoba buhluthiwe masizibuyisele sizikhethele oyena mntu siqiniseke ngaye wesiMpondomise sokuba ngokumkani saya uTsolo. Kwaphuma igama kwaphakanyiswa igama likaLoyiso Matiwane
kwaphakathi igama likaMlungisi Mashixolo, bobabili ngendlu kaJola. Kwaphakathi igama lam yandimi okaDosini ndoda. Kwathi ngokukhangela uba umntu ngamnye makame phaa lenyulile igama lomntu ame phaa alandelwe ngabantu sapotayo, ndabadabulisha abo bantu abo bobabini. So amaMpondomeni athi resolved into yoba suka namhlanje ikumkani yesizwe samaMpondomeni uvelile zanexhoba thunjini. Eli gama isikhahlo sesam ke sathi ngosuku laa fama yaseMaclear sipha utata waphakamisa umadoda nayibona na masiphakamisa wathi madoda maphakamisa sikhahle lo mfana. Lo mfana uze nexhoba lamaMpondomeni kodwa ndibuza isigama saphuma kutata ngo-1979 salapho. Now kwathiwa ke ngoku sithi resolved into ubusuka namhlanje ikumkani yesizwe samaMpondomeni yiyo le ngoku uvelile zinexhoba thunjini. Kwabonakala uba iresolution yesibini le yokuqala yileya yasembutho kutsolo, iresolution zamaDosini nguye sonke samaMpondomeni sonke. Now labe ke ngoku ndiyaziwa ngoba ndiyimi ikumkani yesizwe samaMpondomeni. Kuthe ke emveni koko ndakhe izikhumbuzo, ndaseka izikhumbuzo zesizwe samaMpondomeni eLothana apha likomkhulu labhankiswa khona ubukumkani bamaMpondomeni. Zakapha ndazama uqoqelela amaMpondomeni sisebenzisa abafana ababini, uNkosi uDalobuhle Plaatje wakwaDosini. Imali ndisebenzisa abafana ababini, uNkosi Dalobuhle Plaatje kunye noNkosi noNkosana Uphumelele Nokhanyo Magida ongasekhoyo ngoku. Baqoza zaza ne-14,000 sakhe elaa litye liseLothana. Sakha elaa litye liseLothana. Ngoku ke sizamile ngendlela zonke esinazo. Emveni koko ke kuye kwafika kwaphuma uNkosi uDalibunga Mandela etrongweni. Esabe ephumile etrongweni uDalibunga Mandela wathi xa ukufika kwakhe eTranskei wafika apha enkululekweni. Ndangena ndafika phaa bebenooholomisa wathi wandibiza wathi ngumfana kabantu wandicakela nje ndazichaza. Wathi ngokaDiza Mahlebo. Wathi utata khona ndinaye eRhawutini. Wathi uphi lo mfana ubhala kakhulu amaphepha lo inkosi ngoku, uphi lo mfana? Ndithi ndim lo. Ndibuze umhlekazi undazela phi uba waya etrongweni singangasidibani, undazele phi? Uthi lusiba lwakho